Ҫар ҫыннисен прависене хӳтӗлес ыйтӑва паян видеоконференцире сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Тӗп ҫар округӗн ертӳҫи Александр Лапин генерал-лейтенант ирттерчӗ. Раҫҫейри Тӗп ҫар округне ҫӗршыври 29 регион кӗрет, вӑл шутра Чӑваш Ен те. Ҫар ҫыннисене пулӑшасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Яланах ҫапла пулнӑ, малашне те ҫапла пулӗ, тесе палӑртрӗ Тӗп ҫар округӗн ертӳҫи Александр Лапин. Калӑпӑр, 2017-мӗш ҫулта ҫӗршыври 9000 ҫар ҫыннине пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Юлашки пилӗк ҫулта ку хисеп 450 пинрен те иртнӗ. Ҫапах та ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Калӑпӑр, ҫар хулисенче ача сачӗсем ҫитмеҫҫӗ. Пепке амӑшӗсене те ӗҫе вырнаҫма йывӑртарах. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре ҫар чаҫӗ ҫук. Ӑна 2016-мӗш ҫулта салатнӑ. Ӗҫсӗр юлнисене никама та пӑрахман. Вӗсене пурне те Чӑваш Енри ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑра учета илнӗ.